Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Clarissa at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Vadil, Lorenzo, kan Gatchalian family. Tatay Ising, Mamang Nida, Mama Jackie kan amin at taga Nueva Vizcaya from Jackie Lorenzo. Rolyoda family ti San Gregorio Cabala Union from Roger Rolyoda. Happy Fiesta Barangay Manzante Magsingal Ilocos Sur kan shout out iti Tolosa family from Lynn Tolosa. Managilod family ti Muñoz Rojas Isabela from Kathleen Managilod. Kakabsat ko iti Nagbakalan Wesleyan Church from Resi Takmo Aliado. Shout out kada Rofel Lardisabal, Jasmine Rivera, Benny Marrapacon, kan Kusi Malyaga Alamo. Talawe Kabaddo family ti San Mariano Isabela from Janela Kabaddo ti Hong Kong. Aji Lloyd Sagon, Nanay Conchita Bueno ti Agno Pangasinan from Lloyd Nerona. Joseph Eugenio, MJ Alberto, Ryan Christopher Sapon, Andy Tolentino, Joshua Agruda, Romy Acosta Jr., kastamot ni Chenny Manuel, Argel Juan, John Wilfred Eugenio, Tiramon Isabela, from Selwyn Javier. Django kan Shanaya Bautista ti Aritao Nueva Vizcaya from Mercedes Bautista ti Singapore. Taberna Alejo kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo.
Cabuenas family ti barangay Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Tatang Erning, Inang Esther, Manang Emmy, Manong Brendo Naval from Sharon, Cabuenas. Mama Gloria, Ate Ann, Kuya Along, Ate Darbel kan Lovely from Mary Jane, Paranada. Shout out kada Josephine Jose kan Linda Pasyon. Matusalem family, Kimberly, Lady Len, Jenny Lynn ti Dubai, Gani Matusalem, Prince Kian, Princess Athena, kan Janric from Nelia ti Dubai. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Clarissa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo ang nakaradkad. Tapno agtultuloy ti panang tedyo iti liwliwa kada kami adumdumngeg. Pasat nga minan ti inaldaw apa nagbiag mi, nang runa kanyak ti dumngeg kadagiti upload yo. Napipya ngamin ti dumngeg iti drama iti YouTube, tauray sa dino ti ayan ko kat makangegaklat ta. Ilangad na klaangan manang itinagan a Clarissa, tubo ti Pangasinan. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, tanam na maag ang makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Adan asawa kan may nga anak ko manang. Gaput agmay may sa ti anak mi kan nilakay ko, nalaos ti panang taripatok kan kuana. Rugyak man nga rod salaysay manang, idi nakaturpusan iti kolehyo, ti kakaisuna nga anak mi, iti asawa. Kasla na imas tinlutom nga armusara, bakit? Wan matlakay, iso amangan ka na imbag tapno da pamigsam nga agtrabaho. Talaga nga do't makan ko ita. Paborito nga armusar tinlutom. Iso nga awan nga rin tirason tapno jak agbusog sakbaya mapanak agtrabaho. Oh, di nasayaat. Mala, rugyan ta nga rodan timangan. Aguray ka. Ayan dyan anak ta. Maturog pa'y laeng, iso adya kong riniing. Anya, ang maldawan, rumbang kumabimangon tap na matulungan nakakadagiti trabaho dito'y balay. Bayam kadilaktan, kabaalak dagiti trabaho dito'y. At dayta ka manin, Clarissa, dayta ang jekon kunak. Manipod kinaubing ti anak ta, di mo pulos pagtrabahon dito'y balay. Kasano nga rod ang makasursuro kat balasangan. Makasurun tulat ta ka di. Papanan na ngay no din to kasta. No, di pa'y kumaubing kat insuro mon kadag iti trabaho iti balay. Di nagsaya at kuma. Si kantomot ngamin, pano'y nuyam ti kinasadot dya anak mo. Sapay babae. Mangan kakit din. Tilaman paghayhay blada mon. Kasano Boston, mangan kan. Tapno makapan kamot ka nagtrabaho. Good morning, Mamang. Good afternoon, anak ko. Alauna ni Timalam. Sigurado napuyatan ka manan, iso nga itakalaang amakariing. Naimasan mi ngamin tinag-istorya iti video call kadagiti gagayam ko, Mamang. Parbangon na ni tay makaturugak. Malaing ka manganan, sigurado mabisbisin ka itan. Wan nga rod, Mamang. Agdi ko sakto na paman ang malpasa ka mangan. Ada ngamin lakad mi kadagiti gagayam ko. Ha? Sa dino? Mapan kayo agbiro kiti trabaho yo? Saan pa'y, Mamang? Agina na kami pansa kami to agsapol iti trabaho mi. Ay kat papanan nyo nga rod. Ag-birthday ti may sa agayam mi, Mamang. Iso amapan kami nga agagayam. Sigurado amalada wakto nga agawid. Pakibagayon tulatan ka ni Papang. Naganad ka, anak ko.
Saan ka suminsina kadagiti gagayem mo? Sa bali itan ti panawen. Wan mamang, di kay agdanag, taado kami nga umatendar nga aggagayem. Ay, una yun ni May. Di na payam mo asimpaan ti kama na. Ang kakaiwara dagiti nagsukatan na. Tiyak pa'y katamo no niya tinadalos ka narugit ka dagitoy. Ultimo na nga na iti chichirya di na pa'y maibalang. Urnungan naman ito'y silid na. Ay, una yan aya. Ako kusak man laangan dagiti abadbado tayo naki-washing machine. Sobyak laangan adalusan to'y kartuna. Kabayatan ti panaglablabak ka dagiti badbado na. Ay, saan ka tayo masikuran na makakitkita iti nakagulgulo kung nakawarwara silid na. Naibaglaangan ta saan na sumsumrek dito'y silid na ti amana. Sigurado apagungtan namanan no kasto'y karugit ti silid na amakita na. Apay tagita nakat ato apat bato akop kupinam. Rumabin. Di ka pa'y nalpas dita, Clarissa? Dagitay kawas ni May dagito'y alinabaak. Kupkupin nagtaan na magaandamutan. Apay nga saan nga iso ti pinaglabam. Ayan na aya. Rimwar itay, apaman ang nakariing. Ada kano atindara na birthday ti gayem na. Makitam ti kasta nga aramid na. Imbes ko mga agsapol iti trabaho na, wano agtalinaad dito'y balay tapno matulungan na ka nga agid alimanag. Saan man? At damat itinusadin nula ditan nga agbaybayang gudaw. Masikuranak ngamin na makakita ka dagiti kawas na nakawara iti silid na. Isoalin na ba ako na? Namnamaan na ngamin nga daka mga rami di so akasta. Kahit anyamanan nga oras nga gawin. Ang mga numarabyan ka no, aduda nga agagayam ang nagatindar iti birthday. Apay, awan pa'y plano na agsapol iti trabaho na. Aginanada pa'y kanubasit sakbay ngagsapol da iti trabaho da. Nabanog da siguro ang nagadala iti numano atawan. Kahit imimaasan na latandag paspasyar. Di nakatagawan tagtrabaho tapno at damutan kabukbukudan na kwarta. Sana kanayon adawatan na datao no dati kayat na agatangan wano da kayat na papanan. Di ka kadi agdanag. Agsapul tubot lakadi. Naitati ko na kanya kitay. Ay, sapay la kumangarot. Tapno sana masayang ti aldaw nga aglabas. Kunak iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, agmay sa ni May nga anak mi, iso akas taunay ti panangyali kakakken kwa na. Ngam sabali ti imbunga daytoy, tanagbalin matan nga spoiled ti anak mi. Nagturpusan iti kolehyo, ngam awan pa'y trabaho na. En-enjoyan na kanupay ti agpaspasyar akadwa na dagiti gagayem na iti kolehyo. Awan ti amuna trabaho iti balay manang. Ngam amok a masursuro ng tumatlaang.
Ngamday ta ti pangbababalawan kanyak ti asawak. Iti panaglabas ti aldaw, kunak nagberbiro kan iti trabaho ti anak mi. Ngam sabali manen tinasumok na. Anya di importante nga ibagam ako na May. Lester, doa bulan ng tinapalabas. Ngamjak matlag binulanan. Ha? Itala na pasamak da ito eh. Anya? Anya nga ti marikrik nam? Kanain nga rod ang nagdagsan tiriknak. Adadag iti jaketa kanan. Kan ang utajak magustuhan. Kakaasya ka mangilimlimod kada papangkan mamang. Amang ano masikog kamutan. Anya? Kasano na po na masikugak? Ti nasayat, mapantag pa check up. Tapno makasigurado ta. Kat napod no ti atap ta. Masapol atakdaran ta ti inaramid ta. Kaya't mo asawan? Agasawatan? Katanya pa nga rod. Saan kayo abay-bayan? Di kagdanag. Nakasagana ka sumango kadag iti dadakkel mo. Tapno ipanagnag ko kadakwada anapod no akan ka. Kabaulan ta ka din? Masapol may. Ala, mapantakit ti nagpa-check up. Kat nanyaman ti resulta day ta check up. Sa tanto pagsaritaan iti nasayaat. Tapno amuta ti aramidan ta. Anya, masikog ka kung na May. Pakawanan dak. Papang. Oo na yan, anak ko. Kunak nagsapsapol ka iti trabaho. Tunggal rumwar ka dito ibalay. Ngam sabali mat gayam ti ar-aramidem. Asino ta ama ti sikog mo? Awan pa itinyam amom anobium kadakamay. Ni Lester, papang. Kasinsinti may sa agayam ko. Taga Sambales. Anya teraramidan na dito'y. Ada trabaho na. Un nga agpaiso. Agsapsapol pa ilaang mamang. Makitam, awan pa gayam trabaho na. Kasano nga rodabiyagan na kayo ita anak mo? Agbiro ka no iti panggadan na dito'y papang. Saan pa ilaang agsubli di Sambales? Pag naudan nyo nga rod, dahi tangarod ti problema mi mamang. Makipagnanaad laang ngamin iti ayan ti kasinsin na, bayat ti panagbakasyon na dito'y. No mabalin, dito'y kami kumapay laang balay, mamang, papang. Katanya pa'y nga ron ngay. Alangan mo tabay banda kayong agkalkalautang. Agyaman nagpapang. Ala, ibagam tao may ito dito'y balay. Tagsasarita tayo. Uwan papang. Nasingpot mo't ni Lester, Clarissa. Anya iti panagkunam. Tas ikamot ti mabatbati diti balay akad kadwada. Nasingpet lakay, kan nakaananos. Nagagat pa'y amuna ti agtrabaho diti unag ti balay. Sana kas iti anak ta. Isabagbaga man ni May. Tasaan na kas iti sigod ti kasasaan na. At dantun anak na. Saan na masapula nakadepender latakan ka? Kanayon ko matabagbagaan.
Nagruna no bakit kitak tigaraw ni Lester. Sigurado nga agbalinto ang nasaya at nga ama iti apo ko ta. Dandan nilagpas ngayon ni May. Sa balin to manan nga adjustment aramidan na. Sabay la ko matagbali umuten tapno saan to ang nakababain kadagiti pa kay kamangan na. Pudnot ako namlakay. Iswasi ka. Baybayang nga iso ti aggunay. Di mo manin akwan dagiti rumbang nga aramidan na. Di ka madanagan. Amok nga agnakam ton amamin pinsan ti anak ta. Apaman ama ipas ngay na ti sikog na. Asangit-asangit ni Baby Lester. Mabisinsan mamang. Agtimplak pa lang itigatas na. Apay, sa dinutayan ni May. Nakaturog pa'y mamang. Iso nga inurar ko ni Baby tapno saan na masingat iturog ni May. Na. Apay ngay abay-bayan na ka mga asikaso iti anak yo. Rumbang ko mga iso ah. Iyag mo ni Baby. Tama pan mo itimplaan itigatas na. Ato'y mamang. Ay na, umay ka na pukuan. Mabit lang, tama pa nagtimpla ni Dadim itigatas mo. Itad mo tulat na kanya akong tigatas na, tasya akong timang padede. Uwan mamang. Mapan kan tumot na agarmusar. Nakaluto akon, tapno makapangan ka pa, sakbay asumrek ka manan iti trabaho mo. Impagarup ko no agbaliwan ti aramid ni May nga anak mi ka ni Edmond no agpas ngayon manang Emmy ngambidot gayam ti panangipapan ko. Naimbaglakit din tanasingpet kan nagagat ni Lester nga ama ti apo ko. Iso ti makadado mga wawir iti anak da ken ni May no adda iti balay. Saan laday ta? Sakbaya sumrak iti trabaho na idi nakasaraken at dalata oras na amang ub-uba kan mga asikaso iti anak da. Ngam ni May nga anak ko, saan apulos ang nagbaliw manang. Ipatudon na ti amin a responsibilidad na kumakan ni Lester. Uray na bambanog a sumangpet ang naggapo iti trabaho na, isulat ta ti ibaon-baon ni May manang. Banag asaan kuma arumbang. Kas iti na minsan. May, apay ni Lester taglablaba ka dagiti namurngan nyo. Bayan nyo mamang, awan matrabaho na ita. Awan ngam awan apulos panaginananan anak ko. Sika kumamot at mga ramid iti da ita, tawan mo't araramidam dito balay. Masadutak mamang, bayan nyo ta ison ti mga ramid, bambantayak mo't ni Baby. Kat no nakaturog mo't, dinapan mo ko matinulungan, kaasimot. Agmalmalum tumanan nga awan inanana. Katanusan na tanagputot kat nga rod. Saan ko maakas ta ti panagrasrason mo? Ti mulaan mo ti kasasaan da iti biyag iti lugar da. Kalpasan na, pagbalinam at agamo ditoy. Pasensya tadyak mo't ang mga aramidan da gitar aramidan na. Kat suruwam anak ko, nakababain ka ni Lester. Mabambanog iti trabaho na.
Inton agawid nagadumanen a papaaramid mo. Di mo urayan a maumakan ka, anak ko. Santo mapasamak dayta mamang. Patpatgan na ko na ni Lester. Dayta ti makagapo nga iso amin tagar aramid kadagiti rumba nga aramidak. Di mo laambot at day ti panunot na, May. Isa baliwam ti tratom kan kuan na, agingga ana sa papay. May, pagsangsangit ni baby. Agriin ka. Kamu tititurog. Papaya. Agsangsangit nga rod ni baby. Mabisin sa. Katitimpla mo na itigatas na. Panyay tararamidam. Madi nga mintarik nak, May. Maulawak na bumangonak. Iso asikan tagtimpla itikatas na. Agpampambar ka manan ako na. Sadot ko naman. Pasensya ka. No, kabailak. Di ka kuman nariniing. Kuanan. Alam maturog kan. Tapno di mumot ko na. Si akong ti makamu ko ni baby. Manungal daw nagsaksakit ni Lester. Apay nga di mo mapan ipacheck up. Gagangay lang ang sakit day tapapang. Maimbagan to matlaang. Apay, di ka di matanagan. Saan matakas tasikod? Ang mga nonya matanti sakit na. Ibaganan to matlaang no kumaro ti rikrik naan na papang. Yinanana lang day ta. Mapukaw to ti sakit na. Ay, kaslawan pa kibibiyangam ka ni Lester, anak ko. Ipakita mo't ang as-asikaswam. Adamot ni mamang mo amang pantay ka ni baby. Isama pan mo asikaswan ni Lester. Laklakayan. Amunan aramida na papang. Diyo ka di pagdanagan. Taumimbag tumot laang dayjay. Mamang, agpakadak ko ma. Ha? Apay Lester, sa dino ti papanam barok. Ang gawid akpay lang di lugar mi. Tayo jayan ti pagpacheck apak. Kanijayak mo tanyag paimbag. Di, apay ngay nga umadayo ka pay lang. Dito'y lata ko man Saanin mamang? Diya kay tagbali na patagsan kada kayo. Nang runa kat jakon makaskastra kiti trabaho. Kan nasaysayatan. Tapno din pagproblemahan ni May. Anyan tulaangan nga iti ibagadagiti nagatnak mo. No iyawid mo pa iti sakit mo. Kinapudno na mamang. Isudatin ang ibagang agawid akpay lakano. At na ngamin ijay ti family doctor mi. Kat napagsaritaan nyo kadidaytan ka ni May. Wan mamang. Isupay tinagko ng agawid akpay lakano. Tagsubli ak tulangan inton makatrabaho akon. Ay una yun. Ay nabarok. Paspasensya amon iti kastang ugali ni May. Nakababain kan ka. Nakasingsingpat ka, barok. Siyak ti mabain Ta kanayo niyo amang ngagong ungot ni May. Tunggal jak matulungan ng mga sikaso ka ni baby, mamang. Kasano ko mga rod ang matulungam kat agsaksakit ka ba't? Sige, no day tati pakalaganan tirik ng barok. Ala, agawid ka pa'y laang. Tapno makapaimbag ka anasayaat.
Clarissa, bakit? Apay ngay. Makabulan ng tinapalabas ng di matlag sublin dito ni Lester. Anya ti ko na ni May. Tunggal damagak, may sabat ti sungbat na. Agsublin to kanulat ta. Anya nga kita ti sungbat na ita. Ang mga nonya matan tinapasama ka ni Lester. Hijak man ang bukan ni May. Kaslaawan anyaman kan kwa na ti kaawan ni Lester iti denada nga agina. Pagarupan na siguro ang nalaka ti sinarrak na sitwasyon. Gaputad na siguro iti denata. Iso nga awan ta anyaman na kankwa na ti kaawan ni Lester. Kasano? Kat sikamot nga minti mga asikaso manan iti anak na. Nagnamay ti biyag ni May. Kaslag tigtig na nga awan anak na agpapan ita. Ay, da ito isan ti bunga ti panang pampanuy-nuy ko kankwa na idilakay. Pagbababawyak ti jak panang isuro kankwa na idiubig pa'y. At aditan. Apay, di na mapanunot asabali itan ti sitwasyon. Adan anak ken adan ton asawa na. San nagnanayon nga data iti danana. Dahil tati ipaawat mo kan kwa na. Tapno sana mang namnama ka na yun kadata. Ay, sige, takasaritak lakay. Masapul abaliwan na tikas di akababalin na. Di tay paiket di amo. Ang mga nuti aramid na ti may sa rason no apay api manaw ditoy ni Lester. Dahil tangarod ka, Clarissa. Ang mga nunamnamaan na nga agsublipay ni Lester ngam saan matgayaman. Iso kasarita maging gat nasapapay. Ipakita namat ati concern na kan ni Lester. Anya, nakasaritam ka din ni Lester, anak ko. Uwan, mamang. Oh, apay nga aglulwa ka. Anya tinapasamahak. No kayat ko kano pa'y makita. Kan makadan na. Masapul asyak kano ti mapan iti lugar da. Masapul ka na masursurok ti sana kanayon anak ka depender kada kayo kan ni papang. Husto mo't ni Lester, anak ko. Narigat ti sitwasyon na. No adda ditoy. Numunakat sa bali ti ughalim. Saan na ka matatsaran? Ta syempre, mabain kada kami kan ni papang mo. Mamang. Kat anya ti desisyon mo. Kayat mo nga agdan na kan agkasar kayo pa'y kan ni Lester wenno saanen. Adakan ka no kayat mo adumakkel ti anak mo nga awan amana. Nasingpot ni Lester, anak ko. Si kalaang tinaglablabas. Kat pudno ti kuna ni papang mo amay sa arason ti mading aramid mo. Iso api manaw ditoy ni Lester. Maawata kitan, mamang. Patpat gagunay ni Lester. Diyak kaya't amapukaw ko ti ama ti anak ko. Masapol amapan kami ka ni baby ti lugar da. Sapay ko matamaawatan nyo ti desisyon ko, mamang. Apay ket di na saan? Maragsakan kami ket di ata nakaamiris kan anak ko. Husto ti aramidem, surutan nyo ni Lester iti lugar da. Masapul ama-ama-amum betad dagiti pakaikamangam, anak ko. Uwan, mamang. Katagyaman nakiti kinaanas yung kanipapang kada kami kani baby. Kasano kayo nga rod amapan ijay? Ini ka nakiti sa magmamanong aldaw ni Lester. Tap na agdesisyon, mamang. No kayat may kano asurutan. Pasokon na kami kano iti driver da. Ngam no dyak umanugot. Saan kunto kano na makita ni Lester iti kaano man?
Mapan ka nun iti balasiw tao nga yan nagiti kakabsat na. Nandiyan kaya tapanawan na kami ni Lester, mamang. Ay, tagunay ni Lester. Lukas ta nga rod, aramidem no anya ti ammom apagsayaatan nyo nga agina. Adda kabilaang dito ikan di papang mo, anak ko. Kalpasan ang nakasarita ni May ni Lester man ng Emmy, sinukon adagos ti driver ken katulong da Lester dagiti agina. Di mi pulos impagarop, ama bigbigbig gayam ti pamilya da Lester iti lugar da. Baknang dagayam, ngam pulos asaan nga impadlaw dayta ni Lester kada kami, iti kaaddana iti ayan mi. Nasingpet ken relihiyoso a pamilya ti nakaikamangan ti anak mi manang. Ket dayta ti pagyamyamanan mi unay iti Dios. Sumagmamanumetan adaras a nakapasyar kami iti lugar da. Ket kasta unay ti panangasikaso ni Lester kada kami. Napagsaritaan mi metten ti panagkalaysada ket maigiddan metten ti pannakabunyag to ti apu ko mi. Ket ti kang runaan apakaragsakak manang, nagbaliw anamin pinsan ti anak ko, ket nasursurunan ti agbalin anasayaat nga ina, babaan iti panarabay ni Lester ken ti pamilyana. Daytoy ti pakasaritaak manang, agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Clarissa. Clarissa, pagayam ko, maragsakanak, ta itilikodan tinaalas nga aramid idi ti anak mo, nagbaliw kan nagbalin anasaya at tibiyag na ita taaddan asawa na. Maawatan ka pagayam ko no apay akas jay ti panang padakkel mo kan kuana, taagmay may sakit nga rod nga anak, kat nalabit, akayat mo nga ipaay amin aginawa kan kuana. Ngam saan mo aninamnama akas jay gayam ti agbalin abunga na. Naimbaglaangan takas ka ni Lester tinatumpungan ti anak mo. May sa alalaki ang naggapo iti nasayaat a pamilya. Kararag ko asapay kuma tagnanayon ti kinaragsak yo a pamilya, agraman ti nakaikamangan ti anak yo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun, mapu